Lero ndaphunzira lesson kuchokera kwa chule. Yes, chule imwe amene inu mumudziwayo. Look at him fly! Tingoyerekeza. Mwatenga chule ndi kumponyera m'madzi amene ali owira. Changu chule alumphamo. Frogs are fun. Kamba kuti madziwo ndocha. Chule imwe kumutenga ndi kumuyika m'madzi amene ali ozizira. Ndikuyatsa moto pasi pake. Chule salumpha. Kamba kuti heat izimpeza pang'ono. Sapanga notice kuti madziwo akhoza kumupha. Yeah! Can you believe it? Some frogs can jump over 50 feet. 50 feet, 50 feet. A frog jumped over 50. Izi chimozimozi kwanza thocheza nawo. Nzathocheza naye titati mudziwo kuti khalidwe lake ndilocha ngati mazaji. Inu ndine sitingacheze naye. Koma nthawi zambiri anthu amene timakhala nawo pafupi amabwera ngati mazaji ozizira ndikumatentha pang'ono ndi pang'ono. Pa nthawi imene ife tikuzindikira kunena kuti nzathu ndoyipa timapezeka kuti ife sutagwiraso m'mavuto. Some frogs can jump over 50 feet. 50 feet, 50 feet. A frog jumped